Kuidas vältida Aasias tõlkes kaduma minekut? 21. sajandil on saanud Aasiast paljudele väljakutseid esitav uudne õppimise, töö ja ärikeskkond, millele on omane, omalaadne kontekst. Seda konteksti tundmata on suur tõenäosus, et võime sattuda vääriti mõistmiste lõksu. Kui turistile võivad meist erinevad käitumisnormid vahest pakkuda põnevustki, siis Aasias tegutsevale praktikule muutub oluliseks aduda, millal suhtluspartneri jah tähendab nõustumist ja millal see on vaid märguanne, et sind tähelepanelikult kuulatakse. Olukorra tõlgendamisel saavad hinnaliseks kapitaliks teadmised selle suure maailma ja inimeste mõtteviisidest ja käitumistavadest. Jaapani sotsioloog Hamaguchi Esun võttis juba 1970. Aastatel kasutusele termini kontekstuaalne inimene, mis tähistab aasialaste võimet kontekstile vastavalt oma käitumist muuta. Oskus kontekste tõlgendada ja paljude tüüpjuhtumite varal teha üldistusi on humanitaar- ja sotsiaalteadlaste pärusmaa. Nende uurimistulemused ja praktilised välitööd on annud teadmisi, kuidas Aasias tagada jätkusuutlike suhteid partneritega ja vältida mööda rääkimist ning seeläbi tõlkes kaduma minekut.